W którym roku dokonano włamania i kradzieży w kościele sianowskim? Brawa. Na pewno nie temu, kto to uczynił i że coś takiego było, ale za odpowiedź to coś takiego smutnego było w historii naszej już bliższej w 2002 roku. Miało miejsce kłamanie i kradzież. 2 punkty. Pierwsze pytanie. Co Maryja Sianowska trzyma w prawej dłoni? Nazwy 2 wiosek, które kiedyś należały do parafii Chmianowo, a teraz są na przykład osobnymi parafiami. Przodkowo, Żywno. Trochę za daleko. Próba była dobra w tą stronę, ale troszeczkę nie te miejscowości. Jakoś powiedziała zaraz przodkowo Pomięczyno, to był taki okres, że Pomięczyno należała do parafii sianowskiej, ale w tym przypadku nie. A Grzybno jest połączony z parafią Kaktusy i to nie tak dawno. Wychodzi o wcześniejszą historię. Wtedy była taka bardzo znana miejscowość, znacząca na Pomorzu, która była nawet miastem, a jest dosyć blisko nas. Mierakowo. Także 0. Znowu i na równo. Brawa. Miękki gotyk. Chociaż jest taki historyk sztuki Brosik, który wskazywał, że Matka Boża Sianowska wyróżnia się z tych serii rzeźb pomorskich, jest zbliżona swoim wyglądem do szkoły frankońskiej. Ale oczywiście oficjalna jest taka wersja i tak jest przyjęta jako wykonana w tym stylu. Który papież wydał pozwolenie na koronację Matki Boskiej Sianowskiej? Paweł VI. Brawa. To są daty, oczywiście przenoszone zawsze na niedzielę po. Brawo. To by było na Brawo. 22. 22, to już przeczytam. Ile jest stacji drogi krzyżowej na placu Pielgrzymki?